Mi nah stop over dat bloodclaat till unu pronounce him. Argument done. A mi put him, and a mi a go tek him bloodclaat out. So far mi is leading. Di gunman waan kill mi, and every minute mi a go round him fi him cyaan ketch mi. So listen, weh yuh feel like? People waan bloodclaat mi dead and mi siddung pan Obeah and know fi tek out yuh without police come fi mi and bumboclaat don't use it. A gwaan lick from down to di bloodclaat old lady and see all di sun when I wait, man. Bumboclaat. Yuh think mi wait? Unu will see. Mi nah, people, one thing mi will see, tell yuh, I will die and go a hell for it. Spirituality, yes, bloodclaat spirituality. And none a unu can stop di bloodclaat woman from dead, and none a unu can kill mi. Eat unu bloodclaat heart out. She a go dead and dead mightily. Nah, yuh hurt now. Bredda, mi a kill it, so mi must bloodclaat know. Mi tell yuh how much years him have left. Bumboclaat, yuh nuh see a Obeah dat doctor cyaan find. Yuh hurt, that's why yuh seh so now. Doctor go cut out hernia and cyaan find bloodclaat hernia. Hernia him go in deh fi, yuh know, and cyaan find hernia, yuh know. And then dem haffi lock back di bloodclaat surgery and do up, do again and find out seh di hernia still in deh. Enough bloodclaat thing di woman fi tell. Tell her fi come tell yuh di real bloodclaat story. Di doctor dem a cut cut and chop chop dat bloodclaat like di bride a Chucky. Cyaan find nothing. Bumboclaat, yuh think mi fi sorry fi people who waan my pickney dead and who waan my mother fi dead? And mi haffi a walk a Jamaica how much bloodclaat security and buy much bloodclaat gun and vehicle and have pan standby and dem bloodclaat deh weh mi never involve inna. From mi born out a my mama bloodclaat pussy, mi come yah come focus pan bloodclaat Obeah. I never live to know to bloodclaat mi haffi a buy all bloodclaat rifle and bumboclaat fi a supply to pussyclaat 'cause people waan kill mi. I never dream of do dem bloodclaat deh. But I got to do weh I have to bloodclaat do fi stay alive. So mi nah bloodclaat tek it, so gyal haffi dead.